Регионса видз-му вӧдитысьяслы республика бергӧдӧ фермаяс стрӧитӧм-выльмӧдӧм вылӧ видзӧм сьӧмысь матӧ 40–65 прӧчент. Компенсациясӧ вештӧны видз-му овмӧс сӧвмӧдӧм регионса канму уджтас подулын. Та йылысь юӧртіс Владимир Уйба аслас видеошыӧдчӧмын. Сідз, 23-ӧд воын лои эштӧдӧма кык инвестпроект. Ӧтиыс Кӧрткерӧсса Нёбдінын. Сэтчӧс овмӧсын стрӧитісны комбикорм вӧчан да видзан цех. Ӧні лоас позянлун вердны мӧсъясӧс ас кӧрымӧн. А нӧшта артмас видзтыны сьӧм. Ӧд водзын комбикормсӧ ваявлісны мукӧд регионъясысь. Нӧшта ӧти уджтас эштіс Сыктывса Пуёл сиктын, сэні выльмӧдісны ферма. Ӧні овмӧсын мӧвпалӧны содтыны юрлыд да нӧшта унджык могмӧдны йӧлӧн. Юралысь содтіс, мый правительство дасьтӧ документъяс нӧшта кык объект кыпӧдӧм могысь. Пригородный планирует построить под Сыктывкаром животноводческий комплекс на 1950 голов. Объём инвестиций составит более 1,5 миллиардов рублей. И планируется создать порядка 100 рабочих мест. Южная ведёт свою деятельность в Прилузском районе и планирует построить телятник на 1000 голов. Объём инвестиций составит 200 миллионов рублей и планируется создать порядка 10 рабочих мест. Кроме того, несколько проектов в сфере сельского хозяйства находятся в стадии проработки. Колӧ содтыны, таво мӧвпалӧны помавны выль карта стрӧитӧм Кӧрткерӧсса Одыбын. Уджъяслӧн доныс 45 миллион шайт сайӧ.